Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛ nir mal wek kɛ yɛn i̱ diaal kɔn liŋ kä ruacni gua̱a̱th mɛ. Ɛ jɔw ban liŋ kä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, ɛ jɔw mi go̱r liɛŋ kɛ kui̱ ko̱r dan cɛ tuɔɔk kɛ kam Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ ko̱r in cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Panyijiar, ɛ jɛn ban liŋ ɔni. Ɛ kä banɛ mɛ da̱a̱n cuɔt ɛ la̱r thi̱n, ɛ banɛ jɛ liŋ, ɛ ŋäc kɔn diaal tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Lɛr ɛmɛ, lɛr mi ci kɔn ruac thi̱n kɛ kɔr gua̱th in pay wä. Ɛ pan ɛn ɣöö tëë kɛ nɛy ti ci rɛn rialikä ti wa Panyijiar wa jɛ mak kɛ kɛn, ɛ kä Ja̱a̱ŋ. Ɛ ti dec ni SSPDF thi̱n kɛnɛ nɛɛkiɛn tin kɔn tin la Ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛ tɛ̈t tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ, ɛ kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, please go̱r ɛn wä ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛ ko lɛr ɛmɛ dɛr kulɛ mal la wëë guäthni tin kɔn in go̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɔw banɛ kuɛn, ɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kɔn wä, ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan kiɛ kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Panyijiar ɛnɔ. Ɛ nɛmɛ dɛr wä kɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ lɛr gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan. Ɛ thilɛ mi cɔal i̱ mal. Ɛ Doctor Riek Machar ŋot ɛ luac yieenä, ɛ ka̱n ɛ lony, ɛ kɛ jɔw mi ca kuɛn ɛ ji̱ IGAD, ɛ kɛnɛ ji̱, ɛ United Nation, kɛnɛ ti kɔn in la ji̱ Africa Union, ɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ lony. Duundɛ ɣöö yieen, ɛ luɔ̱ny Doctor Riek Machar go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi na kɔn nyur thi̱n, ɛ jɛn tekɛ delay mɛnɛ mɛ. Ɛ guay, ɛ lɛr mi kɔn ben kä lɛr dan lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ pan canɛ ruac kɛ ɣöö ji̱ Panyijiar ɛnɔnɔ, ɛ ci kɔn lat ni ɣöö ca lat ɣöö ba kä mak ɛnɔnɔ. Ci kɔn jɔw mɔ canɛ jɛ liŋ. Ɛ kɛ cäŋ, ɛ kä 16 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ cäŋ 17 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ɛnɔnɔ canɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ nɛn lo̱o̱ wekɛ kɛ jɔw mi ca lat. Ca lat ɣöö kɛn wä kɛn kä Panyijiar pan kä jɛ. Ɛ cikɛ wä ɛmɛn dee ni kiɛn ala South Sudan People Defense Force tekɛ thi̱n. Ɛ kɛ kɛn dee ni Ja̱a̱ŋni tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛ ji̱ wecdiɛn ɛnɔnɔ. Kä ca lat ɣöö guäth tin kɔn tin wä kɛn kɛ kɛ ci kɔn liŋ ɛn ɣöö wä kɛ mi cɔal i̱ Pacär, wä kɛn kɛ mi dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Pacak, kɛ mi dɔ̱diɛn ɛn cɔal kɛ Mayɔm. Guäth ti ti ɛ kɛn guäth ti kɔn i̱ ci kɔn liŋ ɛn ɣöö dee Ja̱a̱ŋ dee kɛ wä kɛ kɛ. Ɛ ci kɔn diaal ni mɛ canɛ jɛ ŋa̱c. Ɛ kɛ jɔw mi ca kuɛn gua̱a̱th mɛ mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn kulɛ liŋ. Wa ko̱r cɛ tuɔɔk ala thuɔ̱k. Ɛ Ja̱a̱ŋ wa min cikɛ cop wa ci kɛn rum kɛ Nuääri kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ala jiöc ɛn bo̱r. Ɛn gua̱a̱th mɛ ko̱r cɛ di̱t, ɛ ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ joc kɛn diaal. Kuanɛ mɛ liŋ ala dee tin kɔn nyieny thɔ̱ŋ mi kɛn ti kɔn la Nuääri rɛy wec kä Panyijiar. Ɛ ti dee ni Agwelek ti kɛ thi̱n la dee ni tɛɛni. Wa tɛɛt ca kɛ naŋ ce̱t mëë canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ dee ni kiɛn ti pay la̱th lät, ti pay ŋi̱eec. Pay ŋi̱eec ɛ kum South Sudan, ci kɔn ŋa̱c mëë dan ɛn ɣöö tëëkɛ dee ni ti ŋi̱eec kɛ. Kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱ tëë ca ŋi̱eec kä Luri, kɛ dee ni tɛɛt, kɛn dee ni tɛɛt tɔ̱ kɛ gaat ti tiɛɛni lo̱ŋ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛ lo̱run kiɛn kui̱ Ɛn ŋotdɛ bä cua kɛ naŋ rɛy ko̱r in wi̱nɛ mi ca kɛ naŋ, ɛ kɛ thurbiɛl la yut di̱n ti kɔn la thurbiɛl di̱n ti di̱t. Ɛ cikɛ cop ɛn wi̱nɛ mi ca kɛ jac gua̱a̱th dan wä kä Panyijiar. Ɛnɔnɔ. Ɛ kä ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö pan, ɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ko̱r dan ci tuɔɔk. Ɛnɔ ci ŋuɛ̈ni Nuääri gua̱a̱th mi wa cikɛ ɣɔ̱k ci kɛn kɛ pec thi̱n cikɛ nyieny bä kɛ Ja̱a̱ŋ bä. Ɛ kä jɛn ɛmɛ wa naŋ kɛ kɛ kɛn dee in ti ti la dee ni Agwelek Force kɛn dee in diaal kɔ̱kiɛn tin ca riɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Ti ji̱, ɛ SSPDF ti kɛ thi̱n la South Sudan People Defense Force. Ɛ nɛy tɔ̱ cuɔpdiɛn wa cu ko̱r mɔ cu rɔ̱dɛ cu tok wa cua kɛ cu joc ni kɛn diaal. Ɛ ko̱r mi bec bec pa̱ny. Duundɛ ɣöö ca kɛ joc kɛ jɔw dan ca lat ɛnɔ. Ɛ kuanɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö Kiir Mayardit ɛŋu, ɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ kɛp kɛ jɛ mɔ. Ɛ Nuääri cɛ kɛp ni kɛ Nuääri näkɛ ni kɛ. Thilɛ gua̱n tɛɛr, ɛ mi dee ben ɛ lo̱o̱ jiökɛ yɛn ɣöö ŋuɔ̱n ɛ mɛc kä bia jɛ guic ɛn ɣöö i̱ no̱o̱ŋ ɛn ɛ mal kiɛ bɛ yɛ päl. Dee cɛ ni kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ mi dɔ̱ŋ ci yak wee kamɛ dee lun bɛ lɔ gaŋ. Thilɛ mi bi tuɔɔk kä jɛ jɛn ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee lɛ tekɛ kɛ wut cɔal kɛ mɛ Salva Kiir. Salva Kiir Mayardit mi liŋ yɛn ɛn ɣöö kɛpɛ mɛc Nuääri. Ci ɣöö tëëkɛ mal mi te thi̱n thilɛ mal. Kɛn ɛ diaal a ti ti naŋ ti̱ni naŋ kɛ lo̱o̱ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ wee, bi kɛn kɛ wee cieŋ ɛ jiäk. Bikɛ mɛc Nuääri bi kɛn kɛ kɛp. Ka̱pdiɛn kɛ mɛc Nuääri rɛy wi̱c kä Panyijiar. Gua̱th wä kä Mayɔmɔni bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn gua̱th dan ci Nuääri cikɛ to̱o̱l kiɛ bi ciaŋ mi cu bɛc. Thil ram mi dee ji̱ näk kä bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö yɛ mɛc dua, mac dua ka̱a̱pɛ jɛ kä bi wä yiɛth i̱ ja̱ŋ naŋ cië bɛ ji̱ päl run cɛ ji̱ dee päl. Ŋa̱cɛ juɔ̱ɔ̱r, juɔ̱ɔ̱r thil ram la kɛn a päl. Nɛy diaal guic yɛn kɛ wee ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ti la juɔ̱ɔ̱r SSPDF ti jäl ti wee rɛydun ɛ yɛn ɛ kɔn la Nuääri. Ɛnɔnɔ. Ti nɛy diaal ti wä kɛn kɔ wä kɛ col ɛ nɛɛkiɛn. Wä kɛ lo̱ wä kɛ ŋua̱r Nuääri piny lo̱ näk kɛ Nuääri. Mi wä tëë ci kɔn bum rɛy ko̱ri ti̱ti̱ bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn bath. Kɛ ɣöö Mɛn go̱o̱r juɔ̱rä kɛɛliw, juɔ̱r la go̱o̱rä ni weakness du. Mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n thɔɔl rɔ gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, bɛ cu, bɛ ji̱ yum moc kɛ riɛk. Ɛnɔnɔ. Kɛn dho̱r kɔn ɛ kɔn tin go̱r kɔn ɛ dee kɔn kɛ ŋa̱c, ɛnɔ, ce̱tkɛ gua̱a̱th ko̱o̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä Panyijiar. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Panyijiar kä ruaadɛ. Ɛmɛni Fangak ŋotdɛ bä, ɛn täämɛ ti rɔl tɔ̱tɔ̱ ti kɛ thi̱n. Ti rɔl tɔ̱tɔ̱ ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn wi̱i̱ kɔn diaal cakɛ moc kɛ ja̱a̱ŋ ti go̱r kɛ kɔn. Ɛnɔnɔ, ti go̱r kɛ ɣöö na̱k kɛ kɔn kɔn i̱ kɔn i̱ cual kɛ Nuäärä. Kɛn wi̱i̱ kɔn diaal a ti̱ni, ɛnɔ, ɛ kɛ wi̱i̱ ti go̱r kɛn ɣöö dee Nuääri, ɛ dee kä bath thi̱n. Jɛn ta̱a̱dan thi̱n ŋäc kɔn ɛ New Fangak, ɛ mɛn Old Fangak. Kɛn guäth diaal a ti kɛ guäth ti go̱o̱r ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö dee kɛn kɛ kɛp. Duɔ̱ɔ̱pdan ɛ kɛp kɛn kɛ kɛ, ɛ ɣöö bikɛ ti kɛ power mi di̱i̱t. Bikɛ dhɔran bi kɛn cu mac inɔnɔ. Ci kɛ tɛ̈t mɛndan nyi̱n kɛ kɛ rɛy wec kä Fangak, mɛn liŋ jɛn ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Fangak dee kɛn ɛ mac inɔnɔ. Ɛ ɣöö kɛn guic kɛn ɛn ɣöö mun ɛndan i̱ mun tɛ̈t. Ɛ nyɔk ɛn Fangak ɛ jɛn gua̱a̱th bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri. Nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ka thi̱n kä Fangak. Nɛnɛ ko̱r ëëdan ëë tuɔɔk. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit cɛ bo̱k kɛ helicopter. Duundɛ ɣöö cɛ nyanɛ. Ci kɔn liŋ ɛn ɣöö cakɛ joc kä New Fangak kɛn ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛmɛni diecni tɛ̈t a bi cɔk kɛɛliw ca jɛ joc. Ɛnɔnɔ. Palɛ diecni tɛ̈t tin kɔn tin ca naŋ kä Panyijiar ni ɣöö minɛ kɛ päl. Diecni tin pay naŋ kä Panyijiar kɛ diecni tin pay ŋi̱eec. Pay ŋi̱eec nikɛ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ bo̱i kiɛ dee kɔn lar ɛn ɣöö cɛ thil ca̱p mi wëë thi̱n. Ca̱pdɛ kɛɛliw cɛ ɣɔ̱n. Cɛ ɣɔ̱n ɣöö derɛ kumɛ SPLA-IO derɛ jɛ joc. Cɛ ɣɔ̱n ɣöö derɛ Nuäärɛ kɔn tin gaŋ Nuäär derɛ kɛ joc. Duundɛ ɣöö cɛ kɛn. Ɛn täämɛ ruac nam mi ci duɔth kä ruaadɛ ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ jɛ luaŋ inɔnɔ. Kɛ ɣöö ti diaal i̱ lätdɛ kɛ ti mi cuali ɣöö mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal cɛ thia̱k kɛ ben la ja go̱r ɛn ɣöö bi wi̱i̱ tin kɔn tin guic i̱ derɛ kɛp derɛ kɛ kɛp. Run ba cu te ɣöö ci ram ɛmɛ cɛ wec ɛmɛ cɛ jɛ kɛp cäŋ ba mal ca ba ilɛ wä lat. Bi cu tekɛ gua̱a̱th mi bi rɔɔdɛ ka̱p thi̱n, bi duel ja̱a̱n bi duel diecni bi cu la̱th thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ja̱a̱ŋ bi la̱th thi̱n. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lät Kiirɛ. Kiir go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ Fangak kɛp derɛ tekɛ base thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cɛ Nasir cɛ jɛ kɛp kä cɛ Ulaŋ cɛ jɛ kɛp. So kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti Ulaŋ kɛnɛ Nasir ruac kɔn ɛ tämɛ teni ja̱a̱ŋ thi̱n, right? Ŋäc kɔn ɛ teni ja̱a̱ŋ thi̱n. Kä cäŋ ɛ da̱a̱n ba wuc kɛ jɛ. A cäŋ ɛn da̱a̱n ɛn bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc. So cäŋ tekɛ thi̱n tämɛ thilɛ mi di̱i̱t mi lät kɛn ɛlɔ̱ŋ. Derɛ kua ɣöö Nuääri thilɛ kɔn dey kɛnɛ mɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kä jɔɔc raar. Duundɛ ɣöö liɛp kɛnɛ tɔ̱t kɛnɛ ruel, ɛ la ruel ɛ wä naath thi̱n ɛn tämɛ. Guickɛ jɛ ɛn ɣöö ci thɔrbiɛlkiɛn cikɛ bi ja̱l kä bikɛ tekä on the way ɣöö bikɛ jiɛn kä burɛ biey bikɛ wä kui̱c ɛmi. Ɛn duŋ Nasir mɔ kɛnɛ Ulaŋ cɛ ku thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ yɛ kɛnɛ kɛp, liɛp kɛn ɣöö mɛn bi tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bëë nɔmɔ mi ti piny. Ɛn tɛmɛ riɛk ɛ da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ ɛ jɛn Fangak kɛnɛ Panyijiar. Ko̱r mɛ jaathin ruac kɔnɛ. Ci kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn kɛ joc, ca juɔc jɔk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi na̱na̱n kɛ wur di di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r ɛmɔ ŋot ɛ jaathin, ni̱n da̱ŋ bärɔw tëë ca ŋun, ni̱n tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k ɛn tɛmɛ, action ɛ te thi̱n ɣöö bi kum Kiir Mayardit, bɛ dee ni diaal bɛ kɛ naŋ wi̱n ni mi, SSPDF, ɛn ni mi ci Nuääri, ci kɛn buɔ̱m, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi kɛn kum ja̱a̱n ɛn ɛmɛ, jɛn bi kɛn kul luäŋ kɛ juɔc kɛ jɛ mɔ. Mi wä kɛn ɛ kɛn luäŋ, ba mɛny Nuääri diaal ba kä kɛp. Kɛ jɛn tuulan kɔn i̱ ti kɔn cual Nuääri. So jɔw mɛ mi di thi̱n. Min ɔ diɛn ɛn bi ko̱r ɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ, dee ram mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ luny. Kɛ ɣöö tɛmɛ nɛy di ti go̱r kɛn ɣöö bi nɛy diaal kɔn tin kua Doctor Riek Machar kua jɛ support, kä lo̱k kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn nɛy diaal a tɔ̱ni. So go̱r jɛ ɛn ɣöö ɛn ram mi lo̱k Salva Kiir Mayardit dɛr jɛ juɔc dɔɔr kiɛ dɛr jɛ juɔc dɛr cu thil gua̱a̱th mi dee kɛn mat kɛ jɛ. So go̱r kɛn ɣöö Doctor Riek Machar dɛr thil nɛy ti mɔ kucɛ support. Jɛn ta̱a̱dan lɛt ja̱a̱ŋɛ. Nɔnɔ. Mɛn gɔaa lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kɛn ca kɛ joc kä Panyijiar tɛm ruac kɔn ɛn, alo ca kɛ däk kä dɔɔr kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Riŋ ram ɛ kɛ riŋdɛ. Jɛn lɛ dan a go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ban nyɔk jɛ kɛ lɛ rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.